Keplaisa kaitorni munglop jakthung tini kok sanani naijaman ingkha Christian rok sak hamya engkhe bithi chanani de nang o kokno sanani bagoi example ma sagra sinai kami khungsani Christian kroknei borok salsa sak hamya engkha borok kroknei nei no belai poito gonang Christian phia borok kroknei ni wansokmakhe pherlayo abokhe hai krok sakhe sawo ang sak hamya eng tongphano ang poito khlai sure sankhe kaitor ano hamrnai haini bagui ang bithi chanani tei hospitalo eba sak hamnogo thangnani nangya hwnei phia tei krok sakhe sawo kaitorle bebakno khlaimano ani sak hamya engmani no hamroi bo mano ang kaitorno poito khlaio haifano angle bithi bo chanai nangkhe hospitalo bo thangnai tamni bagui hinkhe bithi wathi hospital rok aborok bebak no kaitor joto borok ni bagui tiar khlai rekha borok no simung tei bujimung roi haini bagui angkhe kaitor ni thaniyo bo surenai tei bithi bo chanai hwnei tini sanani musungo kaitorle bebak no khlaimano tabuk jorao phano tumung bo musungkhe haifano tumung no sak hamya engkhangke bithi chanani nango tei nangmani jorao doctor baibo naijaknani nango tami bage hinkhe bithi rok tei doctor rok tei hospital rok aborok beba kaitor rmani mangse nung sak hamya enggai bithi cha phano tei doctor bai sak naijak phano abo nung kaitor no poito khlaya engmani klaya tei kaitor no chikon khlai mani kokbo engya phia abo nini thaniyo simung tei bujimung tongma se klayo mathai kothuma kaham berem chku batang neichi sini tei neichi chku o thayo nugo mokol phula khrokni no jisu nugromani mathai kothuma kaham berem chku batang sani simi dok yakung yak mania no jisu hamrmani hanei a jorawo jisu Kristo sakbai thang a sak hamya angai tongnai no hamrowo tamni bagi hinkhe bo afruo o sungcharo tongkho bo chukuna hawo thangyakho phia tabokhe jisu Kristo o hayungo bo sakbai thang koreikha haini bagui sak hamya angkhangke जों हस्पिटालाव थांनानै नांगौ बिथि वाथि जानानै नांगौ डक्टर बाय नायजाकनानै नांगौ सुब्रा जिसु ख्रिस्ट चुकना हावा तंतै फानो अ हायंगो तंनाय बर रकनि sak हामियानो हामरoi मानो हाय फानो ककनि कक बिथि वाथि बो कोरै हस्पिटाल बो कोरै डक्टर बो कोरै इंखांकेले पयतो खलायै सुरे सानि सिमि फानो तंगै मान खामु फिया बिथि वाथि बो तंगो हस्पिटाल बो तंगो doctor bo tongo hongkangke angkhe poito khlaio kaitor musungjago a bithi wathi rokno chawoi doctor rok bai naijagoi hospital logo thangai sak hamya rok hamthong hwnei haini bagui tomongno sak hamya angai tongkhangke जों subo sure lainai kaitor ni thaniyo poito khlaima baikhe tei hospital bo thanglainai doctor bai naijak lainai bithi wathi bo chalainai true story ang salsa kolom engkha afruo kaitorni thaniyo sure sure wei bkhano tei bsakno kahamkhe tonnani chaitao jawo hati waisani ulo ani babu ano saka tho himdi doktoro honkhe जों thanglaikhya hospitalo sogoyei doctor bai sak naijagai bithi chakha aboni yagulokhe ani bokrok samani rok hamkha tei ani kulumbo hamkha ang sanani naimani khe haise tumung kulum kasa sak hamya engkhe doktoro thangdi tei bithi chadi hnei kaitor nayo doktor bai sak naijak di hnei doktor bai naijagui bo tumung no sak hamya no enggai tongkhe kaitor hamroi phano mano tamni bagui hinkhe kaitor eba jisu bebak no khlai mano haini bagui sanani musungo kaitor no bo poito khlaidi tei doktor bai sak naijagui bithi bo chadi tei kaisa kokhe thैना jora phaipruole bithi chawi bo hamya tei kaitorni thaniyo poito khlaiei sure san phano hamya hai phano paithago sanani musungo kaitor jotono no sakmang kaham krengkhe tonjathung tei ayukolok rjathung hnei amen।